bandu kam kerina Moria, si ikelengi kami ras si ihamati kami kam i ja pa pe kam ringan. Ngataken bujur kita man Tuhan, minggu enda banci denga ka kita ikut muat bagin mempersiapken dirita lako banci ikut kita ngelakoken PA Morianta. E maka supaya denga ipeseh kami Kata Dibata sebagai renungen i bas PA Morianta enda, mari sipesikap kerina geluhta, sidahi Tuhan ertoto kita. Ngataken bujur kami, Tuhan. Sangap kel akap kami banci denga kami ikut muat bagin i bas ngorati KataNdu. Gelah kata si orati kami enda erguna i tengah-tengah kegeluhen kami anak-anakNdu. Pesikap kami kerina, Tuhan, pasu-pasu persiapen kami, pasu-pasu kerina pemeteh kami, ras alat si ipakeken kami gelah ikut kami mpermuliaken Kam lako banci iangkai kami sura-suraNdu i tengah-tengah kegeluhen kami. I bas Kristus enda pertoton dingen pengarapen kami man baNdu. Amin. Kata Dibata sebagai palas renungen i bas kita ngelakoken PA Morianta i bas minggu enda, mari sibuka Kitab Kuan-kuanen ntah pe Kitab Amsal dalam bahasa Indonesia, emkapen i bas pasal 22, ibenaken kari ayat 6, e maka iterusken ka i bas ayat 17 seh ku bas ayat 21. Kata enda iogeken kami man banta kerina bagenda nina, "Ajarkenlah man anak uga kearusen nggeluh, maka iikutkenna asa umur nggeluh." Bage pe iumputi ka tole i bas ayat 17 seh ku bas ayat 21 bagenda katana, "Dengkehkenlah, maka kuajarken man bandu perkatan kalak pentar. Perdiatekenlah, gelah meriah ukurndu kune banci ingetndu dingen banci melasken saja pe. Sura-surangku, gelah kam tek man Tuhan, e me sebabna maka gundari ateku pebetehken ajaren-ajaren enda man bandu. 30 pertenget enggo kusuratken man bandu, pertenget si isina kerna kepentaren dingen ajar si mehuli, janah ngajarken man bandu kai si benar, dage adi kam isuruh mpelajarisa, itehndu me uga njabap alu payo." Cibarendam palas renungen arah Kata Dibata si enggo ndai iogeken kami man banta kerina. Mejuah-juah man bandu kam kerina kekelengen kami. I bas minggu enda, i bas kita ngikuti PA Morianta, si jadi tema si ipeseh man banta emkapen ngajarken kearusen nggeluh. Sada hal lebe si ukuri selaku kita orang tua. Tentu kita memiliki tanggung jawab man anak-anakta. Selain mpebelin-belin ia, selain ngerawat ia, perlu ka kal kepeken ia sibabai i bas tahap-tahap kegeluhenna, gelah banci arah pengajaren-pengajaren si ibereken kita man bana, anakta e pagi, bagi sura-sura Dibata bage pe sura-suranta nggeluh ia i bas doni enda. Jadi, tentuna kita sebagai orang tua, ersura-sura kal kita kerina orang tua ku anak, anak e pagi meteh mehuli, pentar, erkiniteken man Tuhan. Jadi, uga sikapta sebagai orang tua mempersiapken anak-anakta e gelah banci ia jadi kalak pentar, gelah banci ia jadi kalak si erkiniteken man Tuhan, janah ia pe nggeluh alu mehuli ras benar i adep-adepen Dibata. Ndalinken tugas ras fungsinta sebagai orang tua, tentuna enda lako banci membekali kita, merefresh kita kembali. Uga carana ras kai harus silakoken, enda me si ipersingeti man banta sebagai nats renungen i bas PA Morianta i bas minggu enda. Sada hal lebe si ikataken i jenda adi sioge i bas ayat 6 ndai, i jenda kita dituntut untuk mengajar. Adi ikataken kerna mengajar, tentu lit si man ajarenken. Jadi, dua dampar i jenda perlu ipesikap. Sada lebe dari pihak pengajar. Pengajar e pe labo banci asal-asal aja ia ngajar nandangi si man ajaren. Tapi pengajar e pe memiliki modal sebagai pengajar ntah pe guru man kalak si man ajarenken. I bas ia memiliki modal, baik secara hikmat, bage pe semangat, kemauan, kepedulian i bas ia ngajar man kalak si man ajarenken ndai, modal e harus kepeken dibenahi gelah banci datna modal untuk jadi pengajar. Kenca enggo lit modalta sebagai pengajar, tentu tahap berikutnya yang harus kita pahami adalah kai kin tujunta ngajarken e. Ula kari asal ngajar ngenca kita. Melala pemetehta, tapi tujunna la lit, la erterusen, la sistematis. Jadi kita harus mengerti apa tujuan kita mengajar. E maka poin si peteluken si harus lit i bas sekalak pengajar emkapen materi pengajaran apa yang harus diberikan kepada orang yang kita ajari. Enda harus lit basic si e i bas kita. Gelahna, i bas kita membekali diri sieteh tujunna ras kai si man ajarenken e, banci enda sipersiapken dengan baik dan sistematis, gelah banci sievaluasi hasilna. E maka si man pesikapenken selain si pengajar, si man ajarenken. Si man ajarenken enda pe tentu sinen. Uga si man ajarenken e biakna, sikapna, kemauenna. Enda tentu kita sebagai pengajar mengerti akan dia. Gelahna kai? Gelah ula sia-sia luas kita bereken pengajaren e. Dengan memahami siapa orang yang akan kita ajarkan, tentu kita memiliki metode-metode yang bisa kita sampaikan kepada orang yang kita ajari. Kita mengerti situasi kondisi kapan waktu mengajari. Amin pe secara rolih-olih, amin pe dengan penuh kesabaran, e kerina harus lit pemahaman i bas kita. Gelah kai si isura-suraken kita mengubah, menanamkan, membentuk, mabai kalak si man ajarenken e terarah dan sampai kepada tujuan. Endam ia bagin berikutna si harus sipersiapken. E maka tole i jenda ipersingeti tole man banta arah kita ngikuti PA Morianta enda. Ternyata metode mengajar e pe sangat menentuken berhasil atau tidaknya kita memberikan pengajaran kepada anak-anak kita. Metode pengajaren si ikataken kami i jenda ntah pe rikutken perikop si enggo ibereken man banta, nina dahndu adi i bas ayat 17, erbahanca anak e nggit mendengar atau memperhatikan, i jenda kepeken metode itu penting sekali. Jaman genduari ula kam setengah jam erkoar-koar mbereken pengajaren. Nen kapasitas anak-anakta genduari. Kita orang dewasa 15 menit lah gia kita tekun mendengar pengajaren enggo hebat e. Anak-anak genduari 5 sampai 10 menit tekun tutus ia enggo enda luar biasa. Jadi dalam waktu yang singkat ini kita bisa merekrut dia, menangkap dia, mabai ia, gelah banci begikenna ras perhatikenna pengajarenta e, kita sebagai pengajar man bana harus mengerti akan itu. La perlu kita mabai adi aku mbarenda, tapi hiduplah dalam situasi kekinian agar dia bisa mendengar apa yang harus kita sampaikan kepada dia. E maka uga gendangna bage pengendekna nine pas kal nge. Harus kita hidup seperti anak-anak milenial bagi zaman genduari. Memposisikan hikmatta, dirinta, pengajarenta harus kepeken kita mengerti sesuai dengan tuntutan zaman milenial enda man anak-anakta. Gelah banci begikenna ras perdiatekenna kata-katata e. E makana selanjutna ikataken i bas ayat 18, i bas kita mereken pengajaren e, ula sempat anak-anakta e merasa jenuh dan bosan. Apalagi kap dulu langa pe sibenaken ngerana mis katakenna, "Pasti nanti mama bicara seperti ini. Pasti kari katakenndu bage," titik komana pe enggo tehna kai si belasken kita. Sebab kai? Lalap e ngenca cakapta man bana, e lalap belas-belasta sehingga membosankan bagi dia. Tapi i bas ayat 18 enda, kita banci enda membangkitkan memberikan keriahen man anak-anakta ketika dia mendengarkan pengajaran yang kita berikan. Jadi pengajaren enda bukan berarti mesti harus duduk diam begiken aku ningen, tapi melalui metode yang kita pakai untuk bisa menangkap, membuat mereka enjoy, meriah ukurna megiken pengajaren e. Uga carana enda banci terjadi? Tandai, kenali orang yang kita ajar. Tentu adi anak-anakta sieteh uga sura-sura ras selerana. E maka tole ikataken i bas ayat 19 nina i jenda, pengajaren si ipeseh kita e la terjeng melulu masalah kehidupan di dunia. Tapi bagaimana anak-anak kita dia percaya kepada Tuhan? Enda uga carana kita jadi pembimbing, pengajar, guru man anak-anakta gelah banci kinitekenna paguh, turah, bahkan iman yang bertumbuh dan berbuah. Bagaimana akar iman itu bisa tumbuh dari pengajaran orang tua kepada anak? Salah sada yang paling meyakinkan mereka adalah arah perbahanen ntah pe orat geluhta, arah sikap perbahanenta. E maka sibarengi dengan perkataan, tapi yang utama adalah sikap kegeluhenta si man usihenna. Adi anakta ateta erkiniteken man Tuhan, la banci lang kita sebagai pengajar harus kepeken sicidahken lebe contoh kita kalak si erkiniteken man anak-anakta. E maka i bas ayat 20 ikataken i jenda, pengajaren-pengajaren ataupun bobot daripada pengajaren yang kita berikan kepada anak-anak kita adalah pengajaren si mehuli ras pengajaren si mereken kepentaren. Adi i bas kitab Kuan-kuanen pasal 22 ras 23 enda, lit 30 petuah pertenget si ibereken nandangi kalak si ngogeken enda, gelah kalak si ngogeken kata enda ndatken hikmat, pemeteh bage pe pengertin i bas kegeluhen. Jadi isina enda mbereken hal-hal si mehuli, mbereken hal-hal si erbanca pentar ia i bas ndalani kegeluhenna. Jadi i bas kita ngajarken anak-anakta e, uga ia banci nggeluh ras harusna kehidupan itu harus dia jalani seperti itu. Ternyata enda harus kita mengerti bobot apa yang harus kita sampaikan. Tidak melulu masalah kehidupan, tapi dibarengi dengan iman percaya kepada Tuhan. Enda me si iungkapken i bas ayat 20. Jadi seh maka i bas ayat 21 ikataken, pengajaren si ibereken kita e, dia dapat mengambil kesimpulan ketika dia mendengarkan pengajaren man banta, datna sada kesimpulen i bas ukurna, emkapen, enda pagi bekalku i bas ngaloken ajaren i bas orang tuaku nari. E maka kai pe pagi masalah si kunanami, enggo lit bekalku lako banci mbereken jawaban terhadap apa yang harus kuberikan jawaban dari realita kehidupan si kunanami. Endam tujunna ngajarken kearusen nggeluh man anak-anakta e, gelah lit modalna, bekalna ngangkai kegeluhen e. La pagi ia kebingungen, la pagi ia putus asa, la pagi ia mbiar i bas ndalani geluh enda, tapi dia memiliki bekal uga kin kearusen nggeluh si harus idalani bas doni enda, i bas kita nari, baik i bas pemahamenna, bage pe i bas ia nandai Dibata ras nggeluh i bas Tuhan. E maka sebagai diskusinta i bas kita ngikuti PA Morianta i bas minggu enda lit dua jenda. Nina si pertama, kai akapndu si patut sipelajari kerna kearusen nggeluh erpalasken bahan PA-nta enda? Si harus sipelajari i jenda emkapen uga kita nggeluh bagi si ngena ate Dibata. Kalak si nggeluh bagi si ngena ate Dibata harus kepeken menghargai kehidupan itu, menghargai nilai-nilai kehidupan itu. I bas nilai-nilai kehidupan e, kita sebagai manusia memiliki harkat dan martabat kehidupan. Kita memiliki budaya. Budaya si lit i bas kita enda, pemere Dibata arah karya dan karsa si lit i bas kita. Lako banci silestariken, siajarken man anak-anakta, uga kin situhuna orat nggeluh i bas kalak Karo. Meherga siakap kita kalak Karo, seh maka kita sebagai guru semakin dimengerti kita kerna orat nggeluh e, bage ka pe man anak-anakta siajarken hal si bagenda. Bagem pentingna kata enda ipersingeti man banta. E maka penungkunen si peduaken, coba dage situlisken terombonta asa siinget kita saja i bas paksa enda. Mulih PA nari ertekad kita gelah silitken waktuta ercakap-cakap ras anakta kerna turi-turin terombo jabunta. Ini sebagai homework, PR man banta. Mungkin apai kam si enggo meteh, puji Tuhan. Apai kita langa meteh, arah PA enda ipersingeti kita sebagai guru e, pengajar e, kita harus tahu terombota. Situriken ka man anakta, gelah i bas melestarikan apa yang sudah Tuhan berikan bagi kita, kita bisa bersekutu berkarya melalui budaya si lit bas kita. E maka, silestariken enda tandana kita ngajarken kearusen nggeluh si la banci lang lit bas kita. Erkiniteken ka kita, lit ka budayanta si harus sijunjung tinggi ras sidalinken i bas kegeluhenta kerina. E maka, i bas kita ngikuti PA Morianta i bas minggu enda, mari kita kerina Moria, tetap semangat membenahi diri kita, tetap sievaluasi kekurangan kita untuk kita benahi ke depan, ras siaplikasiken sebagai pengajar kita man anak-anakta. Ngajarken kearusen nggeluh, la terjeng man kalak si deban, tapi kita pe iajari kerna kearusen nggeluh, seh maka kita pe banci ka jadi pengajar untuk ngajarken kerna kearusen nggeluh i tengah-tengah kegeluhenta. Selamat mengikuti PA Moria, tetap semangat, Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, arah kataNdu siorati kami i bas PA Moria minggu enda. Pasu-pasu enda gelah erguna i bas kami makekenca i tengah-tengah kegeluhen kami. I bas Kristus enda pertoton kami man baNdu. Amin.